kord tulisele konkurendile on alati valus kaotada. Tänane kaotus veel eriti selles mõttes valus, et esimese poole mängupilt oli ikkagi ju väga-väga hea. Jah, võib öelda küll, et selles mõttes meeskond alustas tõesti hästi ja kõik mängijad oli näha, et ennast ikkagi väga hästi häälestanud selleks mänguks ja olime küllalt ohtlikud esimene poole, aga ja teine poole kui teadsime, et vastane kindlasti ju teeb korrektuure, ehk et panevad juurde ja teine poole tuleb nii-öelda võrdsem. Ja selles võrdsem oli ka, et ega võimalusi polnud kummalgi juba nii väga palju. Kahjune sellest, et võib-olla see kiire vahetus, mis pidime tegema, natuke mõõts meid ja see, et ikkagi läsime siis ühe värvära lüüa. Jürgenson sai päris kõva paugu, et kuidas ta ka praegu nagu olukord on? Raske hinnata, et ta on päris korrekt muhkuna otsas, aga no, praegu ta on riietus ruumis ja nii-öelda istukil, et no, tal on siin nüüd kõva südase sees, et tahaks uskuda, et kõik on korras. Pärast seda väravat ei saa öelda, et nagu pead läksid Norgu, aga natukene kuidagi anti järele ja ei suudetud nagu ise hoopis juurde panna, vaid Levadia sai nagu kontrolli mängu üle enda kätte. Ja mingiks ajaks või ütleme, nad seda tempot hoidsid, et nad ei lasnud peale väravat tempot alla, aga päris lõpus ikkagi me suutsime ise juurde panna. Aga siin on päris hea momentin ja oli raske jõuda, et võib-olla see kamm seal oli kõige lähemal ja mõni põrkapall, et siuksed mõned üksikud momentid olid, aga jah, ütleme, sellist tempot me täna ei suutnud 9 minuut hoida, et õnneks on nüüd nädala aega ja see on piisav aeg, kus me saame ilusti taastuda ja mänguks valmistuda. Palju sa nüüd said ise nii-öelda mõtteid ja ideid, mida siin nädala aega mõelda, et võtta sealt Kadriorus see kaua odatud revanš ära? No, suures pildis peab siuke säda säilima 9 minuutit ja ma arvan, see on kõige tähtsam, et muus osas meeskond ikkagi mängis terikult hästi vastasele ei antud väga võimalust, teadsime, et nad on muidu ohtlikud sendruste pikkade pallidega, aga me olime nagu kõige selleks valmis, nii et tuleb panna natukene terikult juurde võibolla. Ja üks me muidugi vaatame ka detaile, aga lihtsalt loodame, et see nädal aega, või no teame, et see nädal aega annab meile piisi vaja. Aitäh! Gerd Kams, Levadiale kaotused on alati valusad. Täna ei erine ka see varasematest, et jällegi meie oleme see, kes mängu lõpus on selle konkurendile kaotanud, et esimesed emotsioonid. Jah, eks see valus on, et tuleb väike analüüs teha enne järgmist nädalat, et eriti kahjunus sellepärast, et minu arust nagu terve mäng, me mängisime väga küpselt minu arust, et kaitses hästi ja rünnakul oli teravad eriti esimene poolega. Ja siis võib öelda, et mõnes mõttes õnnetu värav, mõnes mõttes Ingemar Teeveri meisterlikkus, et väga kahju, väga kahju. Esimene poolaeg mäng täielikult meie käes, mida ei tulnud, kahjuks oli värav täna. Jah, nii oli, et söötsime liikusime, olime teravad, kahe võitlustest olime väga head. Nagu sa kise ütlesid, ainuke, mida ei tulnud, oli värav. Et see võiski saatuslikuks saada, ma arvan. Vahajutud kindlasti tahtsite nii-öelda vähemalt Inges juurde veel panna, paraku pigem Levadia tuli mängu tagasi teisel poolel. Ja see suhtes, et tahtsime minna samamoodi edasi, et esimene poolega ju mängisime hästi ja kõik toimis, et väga midagi suurt muuta ei olnud vaja. Levadia teine poolek tuli võibolla natuke agressiivsemalt, et enam nagu nii lihtsalt nad kahe võitlustes palli ei kaodanud ja üleüldse kahe võitlus ei kaodanud. Ja siis tuli see värav, et nii oli. See kaitsepilgu läbi oli, et oli seal midagi nagu võimalik ära hoida? No, nagu ma ütlesin, et mõnes mõttes on sellised väravad õnnetud, et teisest küljest jälle nagu Ingemar Teeverli meisterlikkus oli see, mis selle värava tõi. Kindlasti ei saa ära hoida sellised väravaid, ma arvan ka, aga samas meisterlik mängija ja meisterlik löök, ilus värav. Mängija seisukohalt ilmselt kaotus on loomulikult halb, aga nüüd on vähemalt hea, et juba nädalapäevad aega ja saab ikkagi minna ja revanši võtta äkki. Jah, seda küll, et nädalapärast on uus kohtumine nendega ja loodame siin väiksed korrektiivid teha ja vaadata üle need võibolla sellised siis väiksed murekohad, mis meil olid. Ja järgmine laupäev uuest, et kindlasti tuleb huvitav mäng jälle ja loodame 3 punkti võtta. Aitäh! Aitäh!